Иахьатәи амш иалагӡаны имҩаԥысыз ахҭысқәеи, нас егьырҭ аинтересцо атемақәеи ртәы шәзеиҭаҳҳәоит сҩызцәеи сареи адырраҭара «Сабшалаҿы». Иахьатәи ҳҭыжьымҭаҿы. 15 шықәса ҵит Аԥсни Урыстәылеи адипломатиатә еизыҟазаашьақәа рыбжьарҵеижьҭеи. Иӡырган ажурналист Лана Ԥшьлааԥҳа лыпроект «Идырым аибашьҩы». Леон иорден занашьоу Амиран Уратаӡе иҭоурых. Риҵатәи амилаҭ хәарԥсарра илоу ашәарахқәа асахьаҭыхгаҵәҟьа иҭнахит. 15 шықәса ҵит Аԥсни Урыстәылеи адипломатиатә еизыҟазаашьақәа рыбжьарҵеижьҭеи. Иаартын Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәарҭа. Раԥхьатәи ацҳаражәҳәаҩыс дҟаҵан Семион Григориев. 2008 шықәса рзы Аԥсны аҩбатәи ахада Сергеи Багаԥшь агәрагаратә шәҟәқәа инапы иаиркит. Иҳабжьаҳҵаз аизыҟазаашьақәа шьаҭас ироуеит аиқәшаҳаҭрақәа ҩба. Ваше Превосходительство, президент Республики Абхазия Сергей Васильевич Багапш, разрешите вручить вам верительные грамоты, выписанные по случаю моего назначения послом Российской Федерации в Республике Абхазия президентом Российской Федерации его превосходительством Дмитрием Анатольевичем Медведевым. Спасибо большое. Я хочу подтвердить, что Республика Абхазия и впредь будет надёжным партнёром Российской Федерации и также ответственно исполнять свои обязательства по всем договорённостям. Ещё раз поздравляю с этим знаменательным событием, а господину послу желаю несомненных успехов в столь важной дипломатической миссии, которой мы со своей стороны будем только способствовать. Спасибо большое. Аԥсни Урыстәылеи рыбжьара адипломатиатә еизыҟазаашьақәа рышьақәгылара 15 шықәса ахыҵра аҳаҭыр азы адәныҟатәи аусқәа рминистр Инал Арӡынба ихьӡала ашәҟәы ааишьҭит Урыстәыла адәныҟатәи аусқәа рминистр Сергеи Лавров. Иара иазгәеиҭеит, иҳабжьоу аизыҟазаашьақәа актуалра злоу азҵаарақәа рыӡбара шалнаршо, ашәарҭадара шышьақәнаргыло. Иара убас иахьатәи арыцхә Инал Арӡынба идиныҳәалеит Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ Михаил Шургарин. Егьырҭ атемақәа рахь. Акультура усуҭ Гәыма аҟны иӡырган ҳколлега Лана Ԥшьлааԥҳа лыпроект «Идырым аибашьҩы». Уаҟа иазгәаҭоуп, 30 шықәса рыҩнуҵҟа зныкгьы аинтервиу азымҭац, зеибашьратә мҩа еиҭазымҳәац аветеранцәа рыҿцәажәарақәа. Зынӡа иҭаҩуп 15 ҭоурых. Апроект иалахәуп Аԥсны араионқәа зегьы рхаҭарнакцәа. Апроект аӡыргара алагара аамҭа шыбжьазгьы, акультура усуратә платформа Гәыма аҟны аизара иалагахьан уи иалахәу аибашьра аветеранцәеи рҭаацәеи ахәаԥшцәеи. Агәымшәаразы амедал занашьоу Зураб Аԥшьлаа авидеопроект «Идырым аибашьҩы» афырхацәа дыруаӡәкуп. Иара Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра зегьы дахысит. Аханатә рекаа злаз агәыԥ аҟны деибашьуан, анаҩс Шьараҭынахь диасуеит. Ирацәоуп ихигаз, аха уи зегьы раԥхьаӡа акәны дазааҭгылеит акыр шықәсқәа рнаҩс. Хымԥада, урҭ ргәаларшәара изцәырнаго ахьаа аҳәара аҭахым. Насгьы инаҵшьны иазгәаҭатәуп Зураб Аԥшьлаа инаиркны ишхацыркхаз ари апроект. Нас аибашьцәа рхы ӡырган, уажәы са сеибашьит, абас атәыла сырбгеит, ани ҟасҵеит ҳәа са исызҳәаӡом. Сақәшаҳаҭны, нас акамераҿы уажәы сара уажәы зегьы реиҳа ҟасҵеит ҳәа акәӡам изысҳәо. Нас зегьы иҟарҵаз ҟаҳҵеит, нас абри лҳәеит, уара лҳәеит, иҳәа лҳәеит, иҟауҵаз, уиҿыз аханатә инаркны. Абри нас ҳаибашьуан, нас убри иҟасҵаз ар рхы ҭысымгаӡеит, аха зегьы иҟарҵоз ҟаҳҵон. Сынтәа Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраҿы игаз аиааира 30 шықәса ахыҵуеит. Ари аамҭа иалагӡаны ирацәаҩуп аочеркқәа, адырраҭарақәа, анҵамҭақәа, ашәҟәқәа ззыркхьоу афырхацәа. Аха еиҳагьы ирацәаҩуп зҭоурых ҳзымдыруа аветеранцәа. Авидеопроект «Идырым аибашьҩы» аҟны иазгәаҭоуп 30 шықәса рыҩныҵҟа зныкгьы аинтервиу азымҭац, зеибашьратә мҩа еиҭазымҳәац аветеранцәа рыҿцәажәарақәа. Лана Аԥшьлааԥҳа лажәақәа рыла, апроект анагӡаразы агәҭакы лызцәырҵит 2021 шықәсазы дызлахәыз афотоконкурс «Абхазиа в фокусе» ашьҭахь. Иара абри аконкурс аетап зызкыз Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аҟны аиааира агароуп. Иара абри атемала аветеран ипортрет аҟаҵара, нас, ус исабжьаргеит уҳәаратәы иҟоуп аконкурс ахаҭа аиҿкааҩцәа. Иҟасҵеит сыжәлантә саб иашьа Зураб Аԥшьлаа ипортрет, иара агәымшәаразы амедал ианашьоуп. Убри апортрет инаҷыданы еиҭа имаҷу авидеонҵамҭа аҭахын, аконкурс аҳәаақәа ирҭагӡаны. Абри аконкурс нас хыркәшахеит, убас иҟалеит, ажиури ргәаанагарала сусумҭа еиҳа еиӷьуп ҳәа иалыркааит, аиааира згеит, аха убри ала, нас, абри аҩныҵҟала исымаз агәҭахәыцрақәа аанкылаӡомызт, избанзар, идырым аибашьцәа, шаҟаҩык ада дара, зыхьӡ ӡыргам, зҿахәы зымҳәац, зхы иҭазымҳәац, даараӡа ирацәоуп. Жәаҳәарада, аџьабаа збахьоу аветеранцәа рацәоуп, рыӡбахәқәагьы нас иаҳҳәахьеит, иҳаҳахьеит, аха еиҳагьы ирацәоуп, зныкгьы зхы ӡырзымгац. Уи нахыс лан лгәы иҵхон лықәтакы, аха уи анагӡара анзалыршаха уажәоуп. Идырым аибашьҩы, ари раԥхьаӡа акәны акамера аҟны Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеранцәа рҭоурыхқәа ахьеиҭарҳәо проектуп. Арежиссиор Беслан Лагәлааи Лана Ԥшьлааԥҳаи мызкы иалагӡаны аиҿцәажәарақәа анырҵеит. Ауаа интервиу рырҭарц азы азин рымхра аамҭа рацәа рцәагеит. Арҭ ашықәсқәа рыҩныҵҟа аибашьрахь ицара шыҟалаз, иваршьааз иҩызцәа игәаларшәара, ԥхьаҟа ацара амч изҭоз атәы зныкгьы еиҭазымҳәацыз аветеран иҿцәажәаразы азин имхра уадаҩын. Иахьазы иҭаҩуп 15-ҩык, дара угәаҵанӡа инеиуаз ахҭысқәа еиҭарҳәон. Мне на тот момент было 19 лет. Мы начинали очень тяжело. Ребята просто насмерть шли. Схәы-сжьы игылоуп ианысҳәо, рыԥшра, рсахьа, ҳаи, изакәызеи, анаџьалбеит. К войне привыкаешь быстро, отвыкать очень тяжело. Это до сегодняшнего дня страшно вспоминать то, что тогда случилось с этим вертолётом. Ауаҩы аԥхьа ус ишьраҵәҟьа имацәоу аҿынтә иӷәӷәаӡам, уи ара агәы имамзар ауаҩы. Аҷкәынцәа изымчҳауазгьы аан. Иҳамаз ахәыҷы ашәақь, сеиԥш зҳәаз еиԥш, аҳәызба ихы ааигәышә. Аишьцәа шәеицымцан рҳәон, шәаангыл рҳәон. Иара дцоит, ара дзаанкылои, са сцар иара дҩацышьҭалон. Уҩыза уқәларц данубаршьа, нас ауаҩы агыгшәыг даҩызахоит. Угәы каҳаӡом. Иаҳагьы угәы еибафоит, угәы еибакуеит, абарҭ ршьа сызунда ҳәа ушыршьуа убозаргьы, аԥхьаҟа уагоит, уажьоуп. Иаразнак ааит рҳәара даараӡа иуадаҩын, 15-ҩык рҟынтә издыруада аӡәы ҩыџьа ирҳәазар ааи, егьыс реиҳарак, раӷьырак, даараӡа иуадаҩын ааит рҳәара, рыҿцәажәарақәа сааҭыбжак инеиҳаны ианымҩаԥысуазгьы убап, уи сааҭыбжак мацара акәымкәа, ауаҩԥсы зны ааи иҳәон, нас мап икуан, нас аҭыхрақәа анааигәахалак, мамоу, иаҳҭахӡам рҳәон, аха иахьынӡасылшоз сҽазысшәон саргьы, реилыркаара, ари зегь раԥхьа инаргылан дара рзыҳәан шакәым, дара еиҵагылоу абиԥарақәа, дара рыхшара, рмаҭацәа, аҿар, рфырхацәа рыблала ирбаратәы, рҭоурыхқәа раҳаратәы аҟаҵароуп хықәкы хадас иамоу ҳәа анрасҳәалак, хәыҷык нас еилак-ҩакуан, аха нас иҳауз алҵшәа, ателехәаԥшҩы, ахәаԥшҩы иоуп, нас ахәшьара азҭаша, ҳахәаԥшып иалҵуа. Апроект аӡыргараҟны ахәаԥшцәа идырбан аибашьра аналагоз 19 шықәса зхыҵуаз Леон иорден занашьоу аветеран Андреи Малиа изкны авидеонҵамҭа. Аветеран еиҭеиҳәоит иеибашьратә мҩа, дазааҭгылоит иара иԥсҭазаараҿ уи иааннажьыз ашьҭақәа ртәы. Вот, закончил школу, поступил в специально-техническое училище. 58, то есть, ну, закончил его и призвался в армию. Призвался в армию, в Национальную гвардию. Она располагалась в Ичхадарах на месте 8-го полка российского. Иара убасгьы асасцәа ирбарц рылшон арежиссиор Беслан Лагәлаа иҭихыз апроект афырхацәа рфотосахьақәа. Апроект афинанстә цхыраара анаҭеит амобилтә еимадара А-Мобаил. Аимадара А-Мобаил ахьӡала ҭабуп ҳәа раҳҳәоит аветеранцәа ари аиааира ҳзаазгаз. Рфырхаҵара хашҭра ақәым наунагӡа, рҿаԥхьа ҳхырхәоит, Насгьы ҳара ус ҳгәы иаанагоит, ари аҩыза апроектқәа даара аҵак ду рымоуп, избан акәзар, абиԥара ҿыцқәа ари апроект абзоурала ирдырлоит аветеранцәа рыхьӡқәа. Арҭ иахьа 15 фильм иҭырхыз рыӡбахә ҳәаны џьаргьы иаҳзаԥхьомызт, иҳаздыруамызт. Иахьа уи азы алшара ҳауеит, абиԥара ҿыцқәа рыхьӡқәа рдырлоит, убри ала ари апроект аҵак ду амоуп ҳәа ҳгәы иаанагоит. Ланеи Беслани ари апроект аидеиа рыман ианнеи, даара иаҳгәаԥхеит убри ала, избан акәзар, идырым аибашьҩы иҭоурых аилкаара даара аинтерес ду амоуп ҳәа ҳгәы иаанагоит. Насгьы ҳара ҳзын аиааира иаҵанакуа зегьы, аибашьра аҭоурых ахызҳәаауа апроектқәа есыҽны гәыразыла, гәыблыкала бзиа ибаны ҳадгылоит. Ажурналист, апроект автор Лана Ԥшьлааԥҳа иазгәалҭеит, ишырацәоу илыдҵаало уажәраанӡа ауаажәлар ирзымдыруа аибашьцәа рҭоурыхқәа ирызкны. Лара агәыӷра аалырԥшит, апроект ҳаԥхьаҟагьы иацҵахап ҳәа. Рыхәрақәа иаҳа иӷьон абри рыбӷа ихыԥхыԥшуаз ацаҟьаҿ ихалбаргоз, иаҳа убақьаҟьаӡомызт, убас ашәытәрақәа рнын рызегьы. Агәымшәара аарԥшны иаҳзынкыломызт, шәаангыл, шәаангыл шаҳҳәа ихьшәашәаз ишьҭаҳхуан. С тобой что-то случится, говорит, ахәыҷы изызуеи, дабазго, ахәыҷы иԥсыхәои, быда-быда лҳәеит. А на войне не убивают, это в мирное время убивают. Потому что мы не в людей стреляли, а во врагов своих. Иахьазы ихиоу 15 ҭоурых ахәаԥшцәа ирыдгалахоит Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҟны цәыббра 15 инаркны. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Заур Кәарҷиа, адырраҭара «Сабшалазы». Аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аҳәынҭқарратә еилакы есышықәса имҩаԥнаго апроект аҳәаақәа ирҭагӡаны, аҳәаанырцә инхо ҳџьынџьуаа Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет ахь астудентцәа рыдкыларазы ааԥхьара ҟанаҵоит. Астудентцәа раареи рҵареи иадҳәалоу ахарџьқәа ахахьы иагоит аҳәынҭқарратә еилакы. Иара убас қәҿиарала аҵара азҵо астипендиа рзыршәалоит. Арзаҳалқәа рыдкылахоит цәыббра мза 15-нӡа ҳәа аанацҳауеит Аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аҳәынҭқарратә еилакы апресс-маҵзура. Аибашьра атема иацаҳҵоит. 10 шықәсақәа ахылеит Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра, аха уи иацу агәаларшәарақәа ашәышықәса анаҩсгьы хашҭшьа змам ракәны иаанхоит. 1992-13 шықәсқәа аԥсуаа рыԥсҭазаара еиҟәнашеит, иаԥсахеит. Аԥсны аибашьра ианалага раԥхьатәи амшқәа инадыркны, аԥсадгьыл ахьчараз игылаз дыруаӡәкуп Леон иорден занашьоу Амиран Уратаӡе. Шәахәаԥш Шьазина Ханагәыаԥҳа иазлархиаз анҵамҭа. Ақыҭа ԥшӡа, ақыҭа ду Ҷлоу. Абраҟоуп дахьиз, иахьизҳазгьы Леон иорден занашьоу Амиран Уратаӡе. Ауаа реиҳараҩык рира аԥхьатәи ашықәсқәа рзы рызҳашьа еиԥшызар ҟалоит. Аха рыԥсҭазаашьа, иара убас ари адгьыл аҟны рышьҭа ааныжьра зегьыҵәҟьа ирылшом. Досу имоуп ихатә ҟазшьа, иааигәа иҟоу рахь знеишьак. Убри аан шаҟа ихадоузеи, угәаԥхарра маҷк иадамхаргьы егьырҭ рыцеиҩшара. Реиҳа здыруеит, исылшоит ҳәа акәымкәа, аамысҭашәала ахымҩаԥгашьа. Иҟалап, аибашьҩы иҩны ашҭаҿынтәи иаатуа, убла хызкуа аԥшӡарақәа ракәзар, ариаҟара иԥсадгьыл ахь имаз агәыбылра зырҵаулазгьы. Иаб Доменти Уратаӡе иан Ксениа Ҵәыџьԥҳаи ирыхшеит хҩык ахшара, Амирани Зураби Ҭали. Насыԥ змоу ҭаацәаран. Аҵарақәа ддырҵеит, ршьапы иқәдыргылеит. Аҩнаҭаҟны еснагь апату еиқәҵара, аихаҵгылара, аԥсадгьыл абзиабара, аиҩызара, аҵара азҿлымҳара, аилибакаара аҳра руан. Амиран иҭаацәеи иҩызцәеи рыгәҭа аиҳарак Шьышьи ҳәа иарҳәон. Ҳара сабду наҟынтәи дааит абра. Дахьааиз абра дынхеит. Данынха, ҳабацәа рыбызшәа ҳаздырамызт, аха сара ҳара роуп ҳахьиз, сашьагьы саргьы, сабихьиԥацәагьы зегьы. Аха ианхоз зегьы абраҟа ҳаижәлантәушәа акәын ҳшеибабоз. Ҳқырҭуоуп ҳәагьы уи аганахь ҳаҟаӡамызт, урҭ, избанзар, рыбызшәа ҳардырӡомызт, иаардыруаз абра ҳиит, абра ҳааӡеит. Еишьцәа еиҳәшьцәа реиԥш акәын ҳабла зегь ҳшыҟаз. Иҟазшьа зеиԥшраз? Дыҟәымшәышәын зынӡа, иҟазшьа иара ахазына иакәымзи, зегьы ртәқәа бзиоуп, аха уи зынӡа ҽа ҟазшьак иман ҳаизызгьы. Амиран Уратаӡе аус иуан Баграт Шьынқәба ихьӡ зху Ҷлоутәи абжьаратә школ аҟны. Араҟа 20 шықәса ашкол хәыҷқәа арра ус иазкыз амаҭәар дырзаԥхьон. Иахьа ашкол аиҳабыс иамоу Марина Џьапуаԥҳа иаҳзеиҭалҳәеит афырхаҵа аус ицура зеиԥшраз. Лара инаҵшьны иазгәалҭеит, Амиран Уратаӡе ашкол хәыҷқәа рахь адисциплина ӷәӷәа шааирԥшуазгьы, имаҭәари иурокқәеи бзиа ибаны еснагь ишрызнеиуаз. Иахьагьы ишкол гәакьаҿы Амиран дыргәалашәоит, уи зыршаҳаҭуа ауп астендқәа руак аҟны икнаҳау ифотосахьа. Абра акоридор дыбжьаланы иҿанааихалак, икәша-мыкәша иҟаз аҵаҩцәа зегьы абри иара арра ус ишақәнаго еиԥш, иара изиаша игылозшәа абас иҟаз рҵаҩын. Иурокқәа убас еиԥш еиқәиршәон, ахәыҷқәа бзиа ибаны иззыӡырҩуаз урокқәан. Убри аҩыза акабинет еиҿикааит. Абри ашкол аҿы акабинет система ҳаман усҟан, маҭәарцыԥхьаӡа акабинетқәа иҟаз иреиӷьыз ҳәа ирыԥхьаӡон арратә маҵзура иазкыз акабинет. Уа аҭыӡқәа зегь цәажәон, иарбанызаалак аруаҩ иқәнаго, дзықәныҟәо аԥҟаррақәа, иҽеилаҳәашьа, иформа, нас еиуеиԥшым абџьар хкқәа рсахьақәа, абарҭ зегьы ԥшааны иара еиҿаиртәуан анбанқәа, ма аӷәы иалихуан, апенопласт иалихуан, излихлакгьы аҷҷаҳәа аҭыӡқәа зегь цәажәо, абас араион аҟынтәи агәаҭарақәа рзы иааиуа иџьаршьо, иҳаддырҽхәало абас еиԥш иҟаз акабинет еиҿкааны иман. Аҭаацәара ду Анцәа ишиҳәара иҟан. Уажәы ушьҭан, рԥа аҭаацәара далалоит, ҭацак рыҩнаҭа дыҩнагылоит ҳәа иԥшын. Усҟан аҭаацәа рхахьгьы ирзаагомызт, рԥа ақырҭуа хәымга ихымца дагоит ҳәа. Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра раԥхьатәи амшқәа рзы Ҷлоу ақыҭа аибашьцәа аҽеидкылара ианалага, агәыԥқәа анеиҿыркаауаз, аиҳарак изықәгәыӷуаз, изызхәыцуаз Амиран Доменти-иԥа иакәын. Иара иеиԥш абџьар аанкылан, аӷа иҿагылаз аветеранцәа рыбжьара иҟоуп иара иҵаҩцәагьы. Хымԥада, рырҵаҩы ихцәажәара иацтәи амшала ишырцәыуадаҩызгьы, еицҿакны иазгәарҭон ироуз адыррақәа аибашьра адәаҿы акыр ишыцхыраагӡаз. Рҵаҩыс дсыман, ибзианы исгәалашәоит, абри имаҭәар азнеишьа, иара имаҭәаргьы абри НВП ҳәа амаҭәар мҩаԥигон, абџьар аимыхшьа, аибыҭашьа, ахысшьа. Убри убыс дазнеиуан иара, абри ицәа иалашәахьазшәа џьара ак шҳаԥеиԥшыз, ус инықәырԥшны акәымкәа, аиаша азыҳәан абас даара аҭак хықәла дазнеиуан. Нас уи ашьҭахь, нас ижәдыруоуп, аибашьра ианалагаз аҽны инаркны аҵыхәтәанӡа даара иӷәӷәаӡаны аџьабаа ибеит. Абџьар аимыхшьа, аибыҭашьа иара аԥхьа иара иоуп изҿаҳҵааз. Нас иара убри, ишԥарҳәо урысшәала, учебный автомат ҳәа убра иҟаз, убри нас ашьҭахь агәыцә ԥсахны егьин, убригьы еибашьыгас иркын аҷкәынцәа. Иара ҳаиҵкьыс акыраз деиҳабуп, абоиқәа ианалаз ҳа ҳаанкылан, шәаанкыл иҳәон, ҳара хәыҷык ҳақәраан ҳнеиуеит иҳәеит. Са исгәалашәоит, автомат нас АКС иман. Постоянно оптика иҳәон, оптика иҳәон, оптика иақәсыргылароуп иҳәеит. Нас сгәалашәом сара, трофеиума, по-моему, трофеи анакәхап. Иԥшаан, иақәиргылеит абра Мишвили сопка инагоз. Убри оптикала апозициа инагаз, убри оптикала ҩыџьа ауаа ркаска ақырҭцәа ртәы икажьын убра, ҩыџьа ауаа, нас, ишьит, аӡәы иԥсы ҭан, уи нас Џьорма, как говорится, добил одного. И апозициа ианаҳга ашьҭахь, атрофеи ӷәӷәа ҟалеит уа, миномиот ҟалеит, нас ирацәаны иаалеит иара, рыцҳа, Дегтиарев ҳәа иаан апулемиот. Убри иган, убригьы абрахь иааигеит аҩныҟа. Ҵаҟа ҳанылбаа, нас, аҳәса инхақәоз убра, ҳара апозициа ҳгаанӡа, аҳара иаҿын, аҭаха ҳанаҭаӡом убри, нас абжьы дууп иара, ЛПС апатронақәа згоуп, Дегтиарев. Аҭаха ҳанаҭаӡомызт, абжьы лылҳәеит. Уажәы абра иоуп, иҳәеит, Шьышьа идырбан. Убас ҳалбааит усҟан. Пленцәагьы ҩыџьа хик. Ақырҭцәа илбаагеит. Амиран Уратаӡе далан 14-аа захьӡыз аибашьцәа ргәыԥ. Уи напхгара аиҭон Зураб Кәарҷиа. Аибашьра адәаҟны еилыхха иааԥшуеит ауаҩы ицәажәа, иҟазшьа, ихаҵара. Аԥсҭазаараҿы иҭынчыз, мыцхәы ажәа зымҳәоз, аибашьра адәаҟны иҽеиҭеикуан. Аӷацәа рахь имаз агәаӷ мцаԥшьны ицран, аха убри аан игәашыра, ихшыҩ еиланагомызт. Иуадаҩӡаз аамҭазы еимгеимцарак ала ицеибашьуази иареи ииашаз аӡбамҭа рыдыркылон. Аҭыхрақәа анымҩаԥаҳгоз ирацәаҩын еизаз аибашьра амыҟәмабарақәа зегьы лабҿаба изхызгахьаз аветеранцәа. Иубарҭан дара ишырцәыуадаҩыз ихцәажәара, аха еицазгәарҭон, хашҭшьа шамам, шаҟа уи хацәнамырха иԥсадгьыл аӷацәа рықәцара дашьҭаз. Амиран иԥсадгьыли ижәлари рахь ибзиабара ду ажәала акәӡамызт ишааирԥшуаз, ихы ӡырымгакәа дахьаҭахыз аҭыԥ аҟны дыҟан. Абоиқәа раан Амиран Доменти-иԥа ибзоурала даара еиҿкааны аоперациақәа мҩаԥигон, ҳкомандир Зураб Ардон-иԥа Кәарҷиа дивагылан, дпрофессионалын. Убыс аҭагылазаашьақәа ҳанрықәшәоз аан, ҳзымхынҳәыртә еиԥш, иара иҳаиҭоз ихшыҩ, итактика, атеориала зегьы идыруан. Ирацәаҩны аҷкәынцәа еиқәирхахьан, Кындыӷтәи абои, Мыркәылатәи абои, Мишвел ҳәа Бедиа асопка аҭарцәраан абои алагаанӡа адозор аан игылаз ықәганы, ҳарманшәаланы, 10 минуҭк, 15 минуҭк иалагӡаны асопка ҭарцәны, бжьба-ааба автоматқәа ганы, аџьаԥҳаны, еиҭах апленникцәа рыԥсы шҭаз икны, абас аоперациақәа ҳаԥхьа игылан имҩаԥызгоз ҳкомандир ивагылаз уаҩԥсын уи Амиран. Уи зегь сгәаламшәозар ҟалап, аха абри Бедиа ҳәа ануҳәа, Бедиа ҳанхала аԥхьа автомат ала аснаипер ахыргылан иман, аԥхьа амҩа аазыртыз, ҳцартә еиԥш иҟазҵаз иара иоуп. Уи даараӡа ирацәоуп аибашьраҿы иҳәалеи ахҭысқәа зегьы угәалашәом уажәы, ари ахы инаркны, уажәы иахьа уажәраанӡа ҳәа. Аха абас иаҳгәалашәо хәыҷ-мыҷык, иахьа игәалашәара азыҳәан абра ҳамҩахыҵит. Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра анцоз Амиран Уратаӡе зны-зынла аҩныҟа днеиртә алшара иоуан. Аха ҭынч дызтәомызт. Лассы иҽааибыҭаны, сҩызцәа рыцҳауп, срыхьӡап ҳәа дыццакны ашҭа дынҭыҵны дцон. Иҭаацәагьы дырбанаҵы рылаԥш ихымгакәа изыԥшуан. Амиран ихы ԥхьаикуамызт, ари ахырхарҭала имҩаԥыргоз ажәыларақәа зегьы дрылахәын. 413 мши ҵхи ицоз ишьаарҵәыраз аибашьраҟны Амиран иҩызцәеи иареи ззықәԥоз аиааира ҳаибашьцәа агара рылшеит. Аҭынч ԥсҭазаара анышьақәгылагьы Амиран аҭаацәара даламлаӡеит. Иара иашьа фҩык аԥҳацәа драбын. Дара зегьы рааӡараҿы иара иџьабаа рацәан, иԥхарра, игәыбылра, иаамҭа зегьы дара ирзикуан. Иашьа еиҵбы ахшара лассы иман, хәҩык-фҩык ахшара иман, аҷкәын димаӡамызт. Зегь зааӡаз абри иакәын. Абри Шьышьа иакәын рыцҳа изааӡоз. Зегь мама ҳәа акәын ишишьҭаз, убри аҟара дҟәымшәышәын иара. Ихыԥсаахьан иара даныршьыз. Анхәрагь абхәрагь лзиуан аҭаца, убыс еизыҟан дара. Бзиа иҟаз ан ракәын. Афырхацәа ирызкны адырраҭарақәа анаԥырҵоз, ашәҟәқәа анырыҩуаз, иара ианидыргалоз мап ацәикуан. Уимоу, шамахамзаргьы, аибашьра иадҳәалоу ахҭысқәа аиҭаҳәара иҭахымызт. Ахаҵа иҟазшьам, илиршаз атәы аҳәара ҳәа дазхәыцуан. Уеизгьы-уеизгьы ус дук ҟасымҵеит ҳәа иԥхьаӡон. Аибашьра ашьҭахь Амиран Доменти-иԥа иҩызцәа ргәыԥ дацны Галҟа дцоит. Уи нахыс Ингәыр ГЭС аусура далагоит. Ашьҭахь сапериа нас, уигьы Аԥсны иатәуп, ихьчатәын. Уи зегьы ҳцон агруппақәа, нас ҳҽаамԥсахуаз, аха иара уа даанхеит, уа хылаԥштәын, есымша уа даанхеит. Ана аӡәы ухала акәым, 12-ла ишеицыз индырҵәон. 10 шықәса даан, иаҳҳәон, Амиран, уара мыжда, сҳәеит. Зегьы иҳамҳәози, абра ухала ицәгьоуп, арҭ рхы ианҭашәо сеидру, насгьы ани ақырҭуа жәла имамзи, аԥсуаа урыдгылан ҳәа аӡәы угәаӷ икуеит, усгьы аԥсуаа ҳамгыроуп изышьҭоу ҳҳәан. Ааи, егьи, нормально всё будет, иҳәан. Мышкы ирзымгәаӷьыргьы, даҽа мышкы иргәаӷьуан, всё равно дҭадмырхар рымуит. Усҟан Амиран лассы-лассы аҩныҟагьы дзааӡомызт. Иашьеиԥҳа Кама сыӡӷаб хәыҷы ҳәа дзышьҭаз, аҭагылазаашьа шыцәгьазгьы, ашәарҭара шыҟазгьы дыгәхьааганы иа иахь дцалон. Кама лылаӷырӡқәа лзынкыломызт. Сара еиҳарак исылаиааӡоз аҷкәын иҟазшьақәа ракәын лҳәоит. Иахьагьы, аамҭа шцахьоугьы, лхьаа ӷьашьа амамкәан иаанхоит. Иҩызцәа зегьы-зегьы хаҭала рыхьӡқәа сгәалашәаӡом сара уи, аха нас усҟан схәыҷымзи, ашкол салгахьан, аиеи, 19, 20, 21 схыҵуан, дыгәхьаазгон, дангәхьаазгалак мызкы ахь знык схалон. Нас уажәшьҭа иашьцылахьан иҩызцәа, зегь ус исхыччон, бара хәҩык цар усҟантәи аамҭа азыҳәа, уажәы гала ишырҭаху уцоит уаауеит, аха усҟан хәҩык цар ҩыџьа роуп ихынҳәуа, бымшәаӡакәа бышԥацо рҳәон. Сара уа дядя дахьаазыз сгәыӷуан. Уажә абри лашьцар са сахьаӡаз сыздәылӡом, уа сшәаӡомызт. Иара дахьааз имчра сыцын, сыздыруан, сгәы шәаӡомызт. Нас сцон, Гал саннеилак, шьҭа иҩызцәа сырҵахьан, сырдыруан, зны машьынала схаргалон, даҽазны рейсовый автобусқәа амзи, аводитель дшәон, ивара сыртәаны, ихьӡи схеигалон, Шьышьа иплемянница лоуп, Шьышьа иахь дцеит ҳәа, мызкахьы знык схалон, уеизгьы ҩымз рахь знык сымцар зуӡомызт. Амиран Уратаӡе акыр шықәса инеиԥынкыланы Гал аус иуан. Афырхаҵа араҟагьы ихигаз маҷым. Ихигоит аҭҟәара, иоуз ахәра иахырҟьаны, акыраамҭа игәабзиара еиҭашьақәиргылон. 1998 шықәсазы Владислав Арӡынба иусԥҟа инақәыршәаны Амиран ианашьан Леон иорден. Иара уи ирҭоит ахәышәтәырҭаҟны. Аԥхьа дырхәуеит маи 11, 1998 шықәса рзы. Ҩышықәса абольницаҿы дышьҭан, Агәаӡера, агоспиталь военный аҿы. Нас 5,45 ихьӡи пуля иаахан, убри пулиак, убри иара ихьӡи нас деимнадеит. Игәы иақәымшәеит, нас инасыԥ зегьы акәхарын, усҟан ус деиқәхеит. Ҩышықәса дышьҭан, шаҟа операциа, 80 операциа ҟарҵан, нас деиқәдырхеит. Уи нахысгьы, нас иара Левангьы уаҳа ихаҭыԥыз аӡәгьы димгаӡеит, дхынҳәит иусура убри ҩышықәса рышьҭахь. Уи ашьҭахь еиҭа дыкны дыргоит, дытҟәаны, сентиабр 17, 2003 шықәса рзы. Хымш дытҟәаны дрыман, ахԥатәи амш азы доурыжьит. Нас усҟан Владислав Григори-иԥа иакәын иҟаз, априказ ҟарҵан, Ингәыргес адҵа рырҭеит, Қарҭ асвет дырԥсырц азыҳәан, нас идырцәарц, иара доурыжьырц азыҳәан, нас уахь асвет андырцәалак, аԥсҭазаара зегьы аанкылоит, азауадқәа иҟоу зегьы, убри иабзоураны, нас дымшьыкәа дырхынҳәит ахымш рыҽны. Уи нахысгьы днымкылаӡеит, нас ҳа иаҳҳәон, ҳара ҳӷьаҵәыӷьаҵәуа, иара ихшара дааӡамызт, иара зегь ҳиааӡахьан. Нас днымкылаӡеит данцоз, саргьы сицын сцеит. Дхынҳәны еиҭагьы аусура данцоз. Дынкылеит еиҭагьы уахь аусура, дхынҳәит дыршьаанӡа. Дыршьит декабр 17 рзы Емшираҟан, декабр 11 рзы, 2005 шықәса рзы дыршьуеит. Ирҳәоит, аамҭа ахьаа ахәышәтәуеит, ихнаҽуеит ҳәа. Аха игәҭыблаагоу, агәырҩа зхызгахьоу ирдыруеит. Икылҵәаз агәы акагьы иазыхәышәтәӡом. Аамҭа цацыԥхьаӡа ахьаа еиҳагьы уаруазырлоит. Иара ихьӡ зҳәо иахьа аҩнаҭаҟны ишәымоу? Ихьӡ ҳҳәо иҳамоу нас ифотографиақәа роуп. Нас ари ателефон сара даныԥсы ашьҭахь нас ихьӡала ҳәа инсыжьит. Память. Ари аԥхьа ицәырҵыз ателефонқәа. Гәаларшәагас инсыжьит. Аибашьра иаҳзыннажьыз ахьҟьаԥҟьақәа иахьагьы ирҽеим, ихҽызаргьы имӷьаӡац ахәрақәа. Аамҭа акыр шцахьоугьы, иахьагьы иаҳзеиҭамҳәаӡац зегьы рфырхаҵарақәа. Аибашьраан аҭыхрақәа анымҩаԥыргоз Амиран ихы ақәиршәаӡомызт ҳәа ргәаладыршәоит иҩызцәа. Архивтә кадрқәа рҿгьы шамахамзар џьаргьы дубарҭам. Анҵамҭа аефир ианазҳархиоз иаҳбеит иара дахьыҟоу кадр заҵәык. Иахьа ари аҩнаҭа ашә аартуп. Иуадаҩзаргьы инармыжьит рашҭа, ргәара. Аиашазы, аџьабаа рацәа ацуп ақыҭа аԥсҭазаара, аха уи рхаҵа дмырхарц иаҿуп. Иҭаацәеи иҩызцәеи ргәалашәараҿы Амиран иԥсы ҭоуп. Аԥсы ҭоуп иахьа иара дзыхӡыӡаауаз ахәышҭаара. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Рамо Камкиа, адырраҭара «Сабшалазы». Асахьаҭыхгаҵәҟьа ахархәарала зхыԥхьаӡара маҷу аԥстәқәа Риҵатәи апарк аҿы ишыҟоу шьақәырӷәӷәоуп. Еиҳарак акадрқәа ирықәшәоит аԥслаҳәқәа, абӷажьмақәа, Кавказтәи амшәқәа, абнацәқәа, абынҳәақәа, абгахәыҷқәа, абнацыгәқәа, аашьыжьқәа. Зынӡа 16-кык ҭаҩуп. Аԥсабараҭҵааҩцәа рзы уи иаҵанакуа анаҩстәи анҵамҭаҿы. Амшын аҿықәеи, ажәҩан иаласоу ашьхақәеи еиҭаҳәашьа змам аԥсабара ԥшӡара аԥстәқәа рыла ибеиоуп. Риҵатәи аҳәырԥсарраҿы иуԥылоит амшә, абгахәыҷы, абынҳәа, ашьабсҭа, аҽацә уҳәа иҟоуп даҽаџьара иуԥымло аԥсаатәгьы. Аԥсабараҭҵааҩцәа урҭ рцарҭа раарҭақәеи рхыԥхьаӡареи рдыруазарц азы асахьаҭыхгаҵәҟьа ахархәарала ирыцклаԥшуеит. Уи ашәарахқәа рзы ихырҵәагахаз аԥсқьарра аԥырҟәҟәааразгьы ицхыраагӡоуп. Ҳхы лаԥшуеит, нас, апопулиациа ҳәа, нас, иҳамдыруа иҟазгьы, иахьагьы иҟоугьы даара иманшәаланы иҟоуп ҳәа иаҳҳәаратәы иҟоуп убас. Изакәызаалакгьы аԥсаатәқәа ҳаигәырӷьаратәы иҟоуп иахьатәи аганахьала. Ахьчара ҳаҿуп, аҷкәынцәа аус руеит, изахәҭоу еиԥш, нас ари ашәарах ашәарах ауп, аха нас иақәшәақәогьы ыҟоуп, аҷкәынцәа нас нелегально ицо ҳәа. Убарҭгьы ҳаарыԥхьоит, ҳанрацәажәоит, убас иҟоуп. Убри аштраф ҳасабла ҳара азин ҳамаӡам, аштраф иура. Первичный акт ҳәа изышьҭоу иааҩны, нас знык-ҩынтәгьы ҟалақәеит убас, иааганы Гәдоуҭа аекологиа инраҳҭоит, нас екологическая служба Гәдоуҭатәи акт иҩны Аҟәа ирышьҭоит, ааԥхьара ҟарҵоит, нас аштрафгьы рықәырҵоит, егьиут, аха ҳара ҳхаҭала аштраф рықәҳҵар ҟалаӡом, ҳара ҳтәы акт аҩра, нас мҩаԥын иҟаҳҵо, ԥсыуала ҳнеины ҳанрыдгылон, ҳанрацәажәоит, рхаҿсахьа дҳарбоит, ани фотоловушка иахьакыз, нас баша иҳамҳәаразы ҳәа, нас аба ҳаҭамзааит ҳәа убас ҳнеидыҵоит. Ироуа адыррақәа ашәҟәы иҭаргалоит, уи ашьҭахь официалтә саит аҟны иркьыԥхьуеит. Аусура ахылаԥшра арҭоит амилаҭтә парк аҭҵаарадырреи аекодырреи рыҟәша аусзуҩцәа Асҭана Арсҭааи Даниил Арухааи. Убас еиԥш иҟоу аныҟәарақәа руак ихалаирхәеит ажурналист, адырраҭара «Ажәеиԥшьаа» автор, амҩаԥгаҩ Адгәыр Гәынба. Арҭ аҭыхрақәа мҩаԥган нанҳәамза 29 рзы. Ҳныҟәара иацҳҵоит, ҳусура иацҳҵоит, уажәы ҳааины ҳаҟоуп аԥсабара иаԥнаҵаз иааџьоушьаша аҭыԥ аҟны. Абри ҳаҵҟа аҩхааҿы ииасны ицоит Аԥсны зегь реиҳа аура змоу аӡиас ду Бзыԥ. Ииасуаз ашәарах иану, иара ара ианаало ашәарах иагаг-шәыг зегьы икнаҳаз афотоҭыхга иҭнахит, урҭ хара имгакәа ишәҳарбоит. Иџьоушьаша ҭыԥуп, избанзар аӡиас убаӡом зынӡа. Абжьы уаҳауеит акәымзар, иубаӡом, абрахь аҵахь зынӡа џьара иҟоуп, иҭшәароуп. Аброуп акәымзар, уаҳа иасырҭа ыҟаӡам. Асахьаҭыхгаҵәҟьақәа ықәыргылоуп аиҳарак ауаҭҳара, Кәыжба иашҭа, Ԥсиҵа, Аџьар ақәцәа, иара убас анышәцҳа аҿы. Еиҳарак акадрқәа ирықәшәоит аԥслаҳәқәа, абӷаџьмақәа, Кавказтәи амшәқәа, абнацәқәа, абынҳәақәа, абгахәыҷқәа, абнацыгәқәа, аашьыжьқәа. Зынӡа 16-кык ҭаҩуп. Ҷыдала ахьчара иаҵанакуа иреиуоуп аԥслаҳәқәа, абӷаџьмақәа, абнацәқәа. Фотоловушкақәа хкык ҳамоуп, фотоловушкақәа. Акы мызкы аус зуо, егьи мызкы ҳагьы ҩымз аҟынӡа инанагоит, нас хәыҷык еиӷьуп дара. Аиеи, аҭыԥқәа, переходқәа ҳәа изышьҭоу, убра иҳаргылоит. Нас уи ада иҟаҳҵогьы ҳарҭ шықәсык знык, абри ааԥынра, асқәанҵлак егьи, аџьхыш аахәаны иганы аҭыԥқәа рҿы аџьхышқәа шьҭаҳҵоит. Нас убра инанагоит, ҳархылаԥшуеит, убас ҳаҿуп, мызкы нҵлак, акы ҩымз нҵлак, аҷкәынцәа иҩыхәлоит, илыбааргоит, нас уа флешкаҵас иамоуп, иҟоу зыҟоу зегьы, дырра ҳанаҭ. Фотоловушка ус иҟоуп иара, асгьы леир, ақәагьы леир, уи изыҟаҵо иаԥырхагаӡам. Амилаҭ парк аҿы агыгшәыг рҟынтә еиҳа хыԥхьаӡара рацәоуп амшә цәышәшәы. Иара апарк аладатәи аҳәаа инаркны аҩадатәи аҳәаа аҟынӡа ашьҭақәа убоит. Абнацгәы акәзаргьы имаҷӡам апарк аҵакараҿы. Инеиҵыху анҵамҭа. Аексклиузивтә кадрқәа шәыдаагалоит аҩашаҽны Аԥсуа телехәаԥшра аефир адырраҭара «Ажәеиԥшьаа» аҿы. Абас иҟан адырраҭара «Сабшала» иахьа. Иааиуа амчыбжь азы аус руеит сколлегацәа. Сара, Сариа Кәарцхиаԥҳа, абзиараз ҳәа шәасҳәоит.